Halleluiah. Cidamna le hun hun pha ngahsak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Lianpite gualgual bel pulpit tung ding le awlmawh nei sese, ei bel i kahtoh ding bek nangawn zong koici din ding cih tawh kibuai masa phot in maw. Nakpi takin lungdam hang ei. Tuni hun zat theih dingin ah makaite in hun hong piak manin ah nakpi takin lungdam ka ko hi. A diakdiakin cidamna hong pia a, ama geelna sungah hih bangin hun nuam hong zangsak i biak Pasian tungah lungdam ka ko masa hi. A nihna ah, hong seh makaite nakpi takin lungdam ing. Topan a gam a dingin makai khempeuh hong zasak semsem ta hen. Tua tawpna Topan sem thei cih la pen tunung kal den tungpi en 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 mu pak lo. Tunung kal hong sak lai pen tua la tawh Topan hong lawng lua in ah, ka khitui bang luang liang e. Vanzangsa tua la tawh a ciah i zen kai ve. Tukal hong teelte mahmah zong nakpi takin lungdam ing. Hong teel kei le tungpi en hiau den bel khat vei sakik sakamtang ding cia ka ngaihsut laitak mate. Makaite mah thupi sang ei. Worship te Topan thupha hong piaksak hen la. Sani nipi a zong worship makai khempeuh, backup khempeuh le musician khempeuh Topan a hun uh nipi ni ahi zongin sani ni ahi zong hun tampi bei in na inn na lote uh, na vai khempeuh nusia in mate, Pasian a dingin na khenkhiat teuteu uh nakpi takin thupi kong sa, zahtakna kong pia hi. Na sum na bai, na thatang, na thagui na thangte uh le na baina uh hun le sum le pai khempeuh vana pan hong sik ngiat ding hi. Topa dingin a kipiakhia zo semsem dingin Topan thupha hong pia ta hen. Note in Pasian na itna le na phatna tungtawn in ah ei Pasian maipha zongin biakbuk ah i pai tak ciangin Topa tawh kizopna ah i van gik teng hong zang in mate. Topan mipite tawh kikal ah palai sem dingin Topan note hong teel a, khat veivei ciangin na thadah hun zong tam mah ding hi. Mite in zong hong thupi sim lo kha thei mah ding hi. Ahi zongin ah a na i sepsak pa telin mate, amah bek mitsuan gige in mite pahtawina sangin tunglam pan pahtawina thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin ah mite in pahtawi leh i thaman ding bei hi na, ahi zongin ah pahtawina pen, Paunak, Late 27 sung hi a, tua sungah bang ci a, mihingte in hong phat ciangin bang ci a, zetna lianpi hi mate. Ahi zongin ah mihingte phahna sangin ah Pasian hong itna, Pasian hong pahtakna i phat pa tel teuteu a, ama na i sepsak pa a tel zo kim ngiat ding le mailam ama thuthuk tawh kal a suan zo ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khangno ni ahi mah bangin ah khangno hun le pilna thu pen nong theihsa mah bangin ka gen ding om kei maw. Pilna hong a sang nei lo ka hih manin ah i siate, sia khempeuh, i siapa kipan deihsak mahmah in ah, naupangte bek lo, nupi papi, a neng a tawngin hong patta in ah pilna thu mah hong gen den ahih manin ah, amah hong gen teng i zuih ding bekin a sam lai hi guai. Zui zo leng a kicing mahmah dingin ka tuat hi. Tua ahih manin ah gen ding zong, ka gen phial zong ka gen dan ding thei lo ka hih manin ah, pilna thu sangin ah i nuntakpih sunsun le i theih sunsun Pasian kammal khat le nih tawh kihanthawn ding ci-in ka lunggulh hi. Tua manin ah tunung kala siapan siamsinte le siamsinte a dingin ah Topa tung thu ngetsak ni, thupha pia ni ci-in ah a mai-ah hong sap tak ciangin ah siamsinte hong pai ngeingai in, tua lak panin ah a kammal thupi ka sak mahmah khat pen gimna nei lote kisia hi ci mate, Paunak Lai Siangtho tawh aman hong pulak in ah, gimna nei lote leitungah kisia in ah, a mailam tak nading uh, a kalsuan zia ding uh le leitungah a khualzin nuntak nadingin ah tampi tak mite nungah kinauh ciah in ah kisia hi cih Pasian kammal tawh ngen in ah, tua laitakah gimna nei unla, pilna na zonna uh ahi zongin ah, nasep silbawl ading ahi phial zong, na khempeuh na mapanpanna uh a na khangno laitak un ah, hih na gimna uh, na vision uh na tun matengun, na vision na tun nadingun ah lamkal ah hong nawngkaisak thei Tua teng kong gen ciangin ah hong thum masa nuam ing. Tua lakah a tuk le tua vision panin ah hong nawngkaisak masa, a tuk le ka nuntakna mahmah kei tua lak pan awk ka hih manin ah, khangnote le i naute nong etteh ding uh ah, kei zong tua lakah a tuk le awk pa ka hih manin ah, etteh dingin, etteh dingin ka cih ciang hong en unla, hoih lamah etteh ding zaw lo in, aw kei zong vision a tun zo lo, lamkal ah lawm ngaih le zu le sa le kim le paam le a tuamtuam in ka vision ding hong tungsak zo lo hi. Siatna a diakin a bulpi in ah zu le sa hi ngiat hi maw. Tua ahih manin ah a masa penpen in ah lungdamna thu tel kha lo ka hih manin ah, tua hangin ah ka mailam nuntak zia pen Topa makaih zia, Topa awnem zong za ngei lo ka hih manin ah, tua nambat khatna ka mai bing in ah, tua ciang leitung nuntakna le a tuamtuam haksatna, haksatna bulpi sangin ah khangno lai ka hih manin ah ka khangno nuntakna, ci le sa deihna zui in ah, sangkah lai zong Pasian in khuak hong bawl dan mihingte kibang hi napi in ah, a kihai lolo hi khol lo napi in, i lungsim khempeuh pen laitung sangin ah khuai theih tak ciangin ah a dangah kipia zaw e maw. Tua ahih manin ah vision kisia ahih manin ah, a Mangpau in siapan bang ci a, it will destroy your vision ci kha ven maw. Tua ahih manin ah hih kikal ah na vision na tun ma un ah hong nawngkaisak thei, lawm ngaih ahi zong, a tuamtuam kim le paam a leitung nuntakna game ahi zong, tua khat peuhpeuh i lungsim i piak leh i lai, i vision khat pen hih lamah 100 i piak leh hih lamah kipia zo nawn lo ahih manin mate, tua pen gen siam lo ka hih man tua hong hanthawn nuam ing. Kei zong tua lakah a tuk lakah pa ka hih manin mate. Tua ahih manin Pasian in hong hehpih mahmah in, Pasian in ama itna hong telsak kha ciacia, tua hang lingleng hehpihna hang bek hi ei. Tua hi kei leh kei zong a tukcip ka hi hi cih tua nungkal siapa hong gen teng tawh tua hih teng tawmcilik hong zom hi nuam ning in ah, pilna thu gen ding nei keng. Lemlem ning in bang ci a pai diam ah. Tuni in ah gen siam kei zong in ah, ka bulphuh ding in ah Isaiah lian 1 a neu 18 bulphuh nuam ing. Topa in hih bangin ci hi, hong pai un, thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh puan na san a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tumul bangin hong kang ding hi, ci-in ah Topa hong sapna Isaiah lian 1 a neu 18 bulphuh in ah, tua tawh i siamna i zolin a kammal i theih tuntun kipulak leng cih lunggulh ing in ah, thulu ding in ah hong suaktasak zo uh cih thulu bulh nuam pong ing in ah, pong ken bulh taktak ni in mate. Tua kikal ah kong gen ma in ah nam nih tawh gen nuam ing. A masa in ah, nam nih tawh kong gen nuam a, a sandan na siam unla zong tel hak kha thei ding, zong i san zawh loh zong om kha thei ding ahi te mate. Masa in ah chet khat pen kha tentan pia cih khat tawh themcilik a tomno kikum a tawpna dena Isaiah tawh hong zom suk nuam ing. Thungetna tomno nei nuam ing. Itna tawh kidim ka nuntakna uh hih ciang dong hong cing hong kemin hong angvan den a nungta kong biak Pa aw, nangma nong itna thu pulak ding ka hih manin ah, Jesu nangmah hangin a kicing na kammalte hong pulaksak ngiat ta in. Na kammalte ka pulak lakna munah Topa, a za a ngai lungsimte kongkhak honsak ngiat ta in. Huih lak panin na nawngkaisak thei hih hun tomno sungin ah kha gilo nasepna ahi zongin ah, na kammal kipulak ciangin Topa a nawngkaisak thei kim le paam pan a tuamtuamte pan nangman dalsak ngiat inla, kha gilo hong nawngkaisak thei om le hong Jesu min tawh paikhia ngiat ta in. Na kammal muakin hong pulak ding Kha Siangtho muakin Jesu Khrist min suangin kong ki-ap hi Pa Pasian aw. Kha tentan cih tawmcilik Pasian gam a dingin ah i pianthak khit ciangin ah i hih theihna sunsun tawh ma i pan ciangin ah ahi zongin ah, innkuan sung, i bangkua sung ahi zongin ah, sum le pai neih loh man maw, i kicin loh man maw, haksatna tampi tak om kha ding ahih manin ah, tua lungdamna thu a tel piangthak khinte i nasep zia ding. Ka gen dan dena ka ci dan, ka gen dan nang no a bulh na siam un lang mate. Matthai lian 16, a neu 18, tua tawh hong pan nuam ing in ah, nang pen Peter na hi hi. ZIV sung, nang pen Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Gawtmun kongpite in dal zo lo ding hi, ci mete. Tua ahih manin ah gawtmun kongpi a cih ciangin ah, gawtmun a Kawl lai-in ah mayana naingan, tegaro ih manaya, cih khat tawh hi mete. Gawtmun kongpi a cih tak ciangin ah, gawtmun a cih pen Satan, Satan a gennopna ahih manin ah, hell gam, hell khuk a neipa Satan ahih manin ah, Satan kongpite in zo zo lo ding hi a cih tak ciangin ah, a nang ding pen Satan hi a, a do ding pen ei i hi hi. Thu um mite, piangthak Pasian tate, Jesu hangin hotkhiatna ngahte pen om khinkhian lo in ah, i hih theihna sunsun pan thungetna tawh ahi zongin mapang ding hi hang. I om khinkhian a leh a do ding, a nang ding pan ei hong lehdo zaw ding in ah, Pasian gam zai thei lo ding hi, cih tua a tomno in mete. Gawtmun kongpite in zo zo lo ding hi cih tak ciangin ah, Satan gam, hell gam, gawtmun a nei Satan pen a nang ding, kha gilo, sorry, kha mangthangte le lungdamna thu a sang ding a, a kihencip, Satan hencipte a honkhia dingin ah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi a ci a, Jesu a um mite sungah Jesu in, note sungah keimah kong nungta ding hi mete. Ka pawlpi ka lam ding hi a cih takte ciangin ah, hih i muh theih pawlpi a building a gen hi lo in ah, Jesu nuntakna, mihingte nuntak, mihingte in i up tak ciangin ah tua Jesu i sungah hong nungta ahih manin ah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Satan gam in zo zo lo ding hi, dal zo lo ding hi a cihnopna ahi hi. Tua ahih manin ah ei Pasian tate, Jesu nei a hotkhiatna sangte pen pai-in do ngiat ding hi hang. Haksatna, mangbatna ahi zong tam kha mah ding hi. Pawlpi sung bang hi leh a tuamtuam department upa ahi zong mate, E&M, evangelist lam bang hi leh E&M a khauh pai pen mate. A makai diakdiak Sia Khai Bawi bang hi leh Sia Pa Kap Pau ahi zong mate, inn zon khawng zong haksa mahmah kha ding hi. Ahi phial zong, a lem loh mun ciang zong haksa mahmah kha ding hi. I pa mah mitsuan giugiau in mate, i paipaina Pasian na sem i hih manin ah, Topa hong sawl, i thulu, pawlpi thulu tawh a kituak mahmah ahih manin ah, Topa hong sawl nasem ding i hih manin ah, haksatna tampi om kha mah ding hi. Ahi zongin ah, hell gam sunga Satan in a humcip kha mangthang tampi takte, ama kongpi tawh a dalcip a, a suakta zo lo tampi takte a phulkham dingin nang le kei Pasian tate hong sawlsawl ahi hi. Om khinkhian ding hi lo a, i hih theihna mun panin ah ma i pankhop ngeingai a, Pasian gam zai nadingin ah lungdamna thu mah pulak ngiat a, i tangkoko ding a thupi penpen ahi hi. Nathanael mun ciangin thang pia ding i Pa om gige ahih manin ah, na nasepna khempeuh hong ciaptehsak den i Pa ahi hi. Tua ahih manin ah lungkia lo ding hi hang, mapang ding hi hang, mainawt ding hi hang, kha mangthangte honkhia ding hi hang. A honkhia dingin Jesu in a sisan tawh hong tatsate nang le kei hong sawl ahih manin ah, hih pawlpi, hih suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding hi a ci Jesu mahmah in na sung panin na lamdangpi tampi tak sem nuam ahih manin ah, kha mangthangte nang muh le kam zangin honkhia nuam ahih manin ah, Topa in a om mawkmawk dingin hong deih lo ahi hi. Jericho khuapi pen do kei le uh kicim lo ding hi. Aina, tua ahih manin ah do kul a, hell gam a lut dingte, kha mangthangte i do loh a phamawh ahih manin ah, Pasian tate mapang khawmin, lungkia loin, thanem loin, tha hong kipia kei mah ta se leh, a lian penpen mi khat a niamsak thei, a sangsak thei, a liansak thei, a pilsak thei Pasian khat bek om ahih manin ah mate, amah mah mitsuan ciuciu in mapang khawm ding hi hang. Tua khit ciangin ah a zom in ah, Matthai lian 17, a neu 1 pan 4 ciang tua teng themcilik kikum leng a tom thei penpen in mate. Matthai lian 17, a neu 1 panin ah 4 ciang maw. Tua zawh ni guk ciangin Jesu in Peter, James le a nau Johan-te samin mualsang khat dawnah a tuamin a paipih hi. Tua lai mun panin amaute muh tangpi mahin Jesu a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puante khuavak bangin a ngo hi. Tua lai-ah Moses le Elijah hong omvat uh a, Jesu tawh a kiho a mu uh hi. Tua ciangin Peter in Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Hoih na sak le nang adingin buk khat, Moses adingin buk khat, Elijah adingin buk khat, buk thum ka hong lamsak ding hi, a ci hi. Topan a kammal a za ngai mimal le a pulak mimal Topan a kibangin thupha hong pia ngiat ta hen. Tang 4-na pan sim leng. Tua ciangin Peter in Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Hoih na sak le nang adingin buk khat, Moses adingin buk khat, Elijah adingin buk khat, buk thum ka hong lamsak ding uh hi, a ci hi. Hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Nuam a sa kua hi ta? Peter mate. Hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Hoih na sak le nang adingin buk khat, Moses adingin buk khat, buk thum kong lamsak ding hi, ci. A om nuam lai le nuam a sa ngeungeu pen Peter hi. Ahi hangin aman ama ading buk khat zong vaihawm lo hi. Hih munah ama adingin buk khat zong pha lo hi. Topa aw, hih lai i om nuam mahmah hi. Nuam a sa amah hi a, a om nuam lai zong amah hi a, ahi zongin ah buk a lamsak ding pen amah mah hi. Moses adingin buk khat, Elijah adingin buk khat, nang adingin buk khat, buk thum ka hong lamsak ding hi, ci hi. Ama adingin khat zong pha lo hi. A tang 3-na en to leng. Tua lai-ah Moses le Elijah hong omvat uh a, Jesu tawh a kiho a mu uh hi. Tua lai-ah Elijah hong omvat a, ci mate. Jesu tawh a kiho a mu uh hi, ci. Hih hun le Moses le Elijah hunte hun pen kum 1000 val hi ding hi. Tu hun bangin camera cihte, video cihte om het lo ding hi. Om lo takpi hi. Ahi hangin aman bang hangin hih Elijah hi, hih Moses hi bang hang kawk thei, ci thei lianlian, a pumpi le a min bang hangin lo khawm thei lianlian ahi hiam? A nihna en to leng. Tua lai mun panin amaute muh tangpi mahin Jesu a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puante khuavak bangin a ngo hi, ci. Amaute muh tangpi mahin Jesu a mel kikhel hi, ci ei mate. Moses le Elijah ahih leh pen kha pumpi tawh hong pai ding hi. Kha pumpi tawh hong pai a, kha pumpi mah tawh mu ding hi. Ahi zongin Jesu a mel kikhel vat a mate. Jesu zong si nai lo, sihna pan thokik lo hi napi in ah taksa pumpi mah tawh kha gam sungah lut thei cih nungzuite a lahnopna ahi hi. Kha tentan a piaknopna ahi hi. Amau teng thum kha gam sungah a om tak ciang Peter in zong mu hi mate. Tua lai panin amaute muh tangpi mahin Jesu a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puante khuavak bangin a ngo ahi hi. A tawpna en to le, a khatna en to leng. Tua zawh ni guk ciangin Jesu in Peter, James le Johan te samin mualsang khat dawnah a tuamin a paipih hi, ci. James, Peter, Johan. Bang hangin nungzui 12 lak pan amau teng thum tuamsap sese ai tam? Ai na. Koi tengah ci a sapna? Mualsang dawn khatah ci mate. Tua leh a dang kuate koi om dih a? Mual tawh penpen a om kul ei mate, mual nuai penpen ah. Bang hangin hihte sam sese a, bang hangin mualsang dawn khatah paipih sese ahi hiam? Topan hotkhiatna hong ngahsak khit tak ciangin ah, Pasian ta veve, hong gupkhiatsa ta veve, a it deuh, a duh deuh, amah dangtak deuhte Topan it in tuamsap nuam ngiat ahih lam phawk ding hi hang. Jesu pen a tapa pen leitung mi khempeuhte a ding hong piak hi a, a yang kha thu sungah pen i level kibang lo ding ahih manin ah, Topan a za ngai mite telsiam lom le Topan hong telsiamsak hen la, i san zawh kei leh a kitheisiam dingin Topan hong khatsak ta hen. Tua ahih manin ah i tel dan zong kibang lo ding hi. I tel kei zong nial pak lo ding a. Bang hangin mualsang dawn khatah paipih to sese hiam? Bang hangin kha pumpi tawh a muh ngei loh, tuma kum 1000 val lai-a Elijah hi, Elijah hi ci zong mu ngei lo ding hi. Man zong om lo ding hi. Jesu in a lakna Lai Siangtho khatah zong om lo hi. Bah hih Elijah hi, hih Moses hi ci bang hangin aman gen thei lianlian ahi hiam? Mualsang dawn khatah paipih a, mualnuai-ah a dang kuate om hi. A neu 9-na en to leng, Topa Jesu in bang ci a? Sihna pan mihing tapa a thawhkik matengin hih kong lah thute gen kei un ci-in kham lai ahi ve. Aina. Tua ahih manin ah, i nisim nuntakna i muh leh i gamtat zia leh i khuasak zia zong kibang kha lo ding hi. Ahi zongin ah mite sangin thupha hong tuampiak deuh cih dan hi tuan lo a, ei ai pen ngaihsut deuh ding zong hi tuan loin, i gennopna bulpi in ah Topa sungah kidangtak semsem lo, Topan a itna hong tel semsem sak in, amah tawh hong kinai semsem sak hi. Jesu Honpa Gumpa in a sang mimal i hih nak leh Pasian kammal simin Topa theihtelna thu ah khantoh semsem ding hi hang. Peter nihna a lian 3 a neu, Peter nihna a lian 3 a neu 18-na bang na ci a? I Topa Jesu Khrist Honpa le Gumpa theihna thu ah na khangto semsem un ci hi mate. Tua ahih manin i nuntakna Pasian kammal tui duan bang duh bangin duh ngiatin, amah telzawk semsemin, ama nungzuihna Topan bang deih a, aman bang hong sawl a, bang hong vaikhak a, kim le paam cihte tawh puk kha duangduang lo a, Topa aw, bang hiam? Kei nong gupkhiatsa ta ka hih manin ah, hih ciang bek tawh a kalsuan ding hi lo ka hih manin ah, bang deih lai ni hiam? Bang sawl lai nuam ni hiam? Haksatna i tuah tak ciangin ah Topan nang a kip zaw semsem leh mite tungah a tuang semsem dingin hong deih hi. Nungkal in a Thangpi in bang Lai Siangtho Roma lian 5 a neu 3-na pan a simna mate. Haksatna i tuak laitak nangawn i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuak zawh hatna piangsak a, thuak zawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama pahtakna, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong nei theisak hi, na ci hi mate. A neu 5-na bang na ci lai a? Pasian in eite tungah a hong piak ding a Kha Siangtho tawh ci hi ve. Eite sungah ama itna hong guang ahih manin ci hi. Haksat hun, thuak zawh loh hun, thanem hun, lungkiat hun om mah ta se leh, na sungah Pasian in a Kha Siangtho tawh ama itna hong guang a, na haksat hun tua Kha Siangtho mah in hong hehnem den a, tua Kha Siangtho mah in na paizia ding, na kalsuanzia ding hong tonpih den ngiat ding hi. Mundangte ko ding a, khasiat le lungduai ngaungau ding hi lo a, Topa cih mah ama kiang, ama deihna mah a lungngaingai dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Isaiah a lian 1 neu 18 zong paisuak ni in ah, hong suaktasak zo hi. Topan hong it a tate ahi zongin ah, a mangthangte ahi zong hong it dan kibangin ah, hong pai un, hong pai un. Thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh puan san a bat hangin vuk bangin kong ngosak ding hi. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tumul bangin kong kangsak ding hi. Nang hoihna le nang gamtatna le nang sepzawhna hong kal masa lo a, hong pai limlimin thu kikum ni a ci hi. Halleluiah. I biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Abraham in ah, sorry, Israel mite Egypt panin ah Sinai mual kikal ciang Topan ama hehpihna tawh tonpih vilvel hi. Abraham tungah a thuciam Topan pel het lo a, Abraham tungah a kamciam pel het lo in ah Topan Sinai mual dong Egypt panin a lakkhiat kum 430 val, amau pilna suang suakta zo lo, amau theihna suang suakta zo lo, amau hatna suang suakta zo lo. Kum 430 val hi mate. Ahi hang Topan ka taklam khut tawh mate, muvanlai in a ta tuah bangin mate, note kong tonpih ding hi cih Topan Abraham tungah a kamciam mangngilh lo ahih manin ah, hehpihna vilvel tawh Sinai mual tung, Sinai mual ciang tonpih. Lakhia, pai, Santuipi, a mai-ah Santuipi in khat. Bangci, Moses aw, Pasian aw, Egypt ah han om lo hiam? Bang hangin kote hong paikhiatpih ni hiam ci-in phunsan in, samsiat in ko in, himah ta se leh Topan na samsiat lo a, Santuipi keusak in a leikeu, Santuipi sattan in a leikeu tungah paisak hi. Lamkal ah samsiat toto, phunsuk phunto. Mara kuamah tui kha tuak. Phun leuleu. Pasian samsiat. A makaite samsiat. Ahi hang Topan a khum tawh laihsak. Bangmah cih lo. Khat zong that lo hi. Paisuak a gilkial sa duh. Vantung an vamim tawh vak. Ahi zongin ah phun cih tak mah phun in ah Topa mawhsak. A makaite uh mawhsak. Ahi na, Topan Sinai mual ciang dong khat zong that lo. Ama hehpihna vilvel tawh na tonpih ahih manin ah khat zong na that lo hi. Ahi zongin ah Thuhilhkikna a lian 19 a neu 8na en suk leng. Thuhilhkikna a lian 19 a neu 8na. Mi khempeuh in Topa gensa bangin ka hih ding uh hi, ci-in dawngkhawm uh hi. Moses in mite thugente Topa tungah gen hi, ci mete. Ko hih theihna, amau hih theihna suangta, Pasian hehpihna ning in ah, a makaite tungah zong lungkim zo nawn lo in ah, hehpihna bekbek sangin ah, ko zong sem zo ung, ko zong gamta zo ung, ko zong kalsuan zo ung, ko tong zo ung zo ung ci-a, amau lam pan a kihsakna uh le a kiletsakna uh hong panta ahih manin ah, Pasian in hong hih khempeuh ka sem zo ding uh hi ci-in ah, a makaipa uh Moses tungah hong na gen tak ciangin ah, Topan thukham 10 hong pia hi maw? Thukham 10 a piak ni phet mah in ah, thukham 10 tawh hong ciah suk tak ciang, a neu 12na en leng, ka hih zo ding uh e cih tak ciang bang ci? Nangmah in mite a dingin dalna khat a kimkot ah na koih ding a, mual tungah pai loin a gamgi na lawng khak loh nadingun kidawm un, mual a lawng peuhmah kithat ding hi, ci-in ah, hih deihtak sim leng kitel pen mete. Ahi hang Topan dalna a koih tak ciangin ah, a lawng khate, ganhing guh le a neu a tong, hoih lo, kihhuaina le sianthona, siangtho loin a kihhuai ahih nak leh Pasian tawh a kilem lo, amau hih zawhna ahih nak leh that lianlian, that lianlian hi. Topan thukham 10 a piak phet mah in zong, Sinai mual tung panin Moses hong tuaksuk tak ciangin ah, a hih zo nung ei, gamta zo nung ei a cih ni mahmah tektek in ah hong tuaksuk in ah, a neih khempeuh kham le gun tawh a Pasian ding uh bawl in ah, tua ni mahmah a masa penpen in hong pal masat masa pa uh hi. Tua ni mahmah in Topan mi 3000 that hi. Hih zo nung a cih tak ciangin ka gente nopna in ah, hih munah, a hau tangvalpa ci a mate, Maka sunga, Maka lian 10 sunga mihaupa, tangvalno mihaupa tawh genteh nuam ing. Tangvalno mihaupan, "Siapha aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bangci gamtat ding ka hiam?" ci mate. "Hih zo ing," Topan gen, "bang siapha hong ci na hiam? Leitungah a pha khat zong om lo hi. A hoih a gamta, Pasian deihna bangin a gamta zo khat zong om lo hi," ci a ve Topa Jesu a dawnkikna mate. Tua ahih manin ah, "Siapha aw," ci, "bang hangin siapha hong ci sese na hiam?" A gen nopna a bulpi in ah, hih Israel mite mah tawh kibang hi. "Ko hih zo ung, ken zong sem zo ing." Ahi na, hih hau tangvalpan bang ci a, "Na gen khempeuh a vekin ka hih zo hi," ci ahi ve. "Sawma khat ka pia zo hi. An tang zo ing. Thu ngen zo ing, Sabbath tang zo ing. A vek khempeuh in ken hih zo ing," a ci ahi ve. Ama lam pan vangam tan nadingin ken hih zawh, tan lawhlah nadingin hih zawh loh nei keng. A vek khempeuh in vangam, vantung gam tun zo na ciang ken keiman hih zo ing ci a gen nopna ahi ve. Israel mite na cih dan mah, "Topa hong cih khempeuh ka hih ding uh hi. Ko hih zo ing, hehpihna ci lim ning ta ing," a cih a gen nopna bulpi ahi hi. Tua ahih manin ah Topan bang ci, "Tua teng na hih zawh leh a khat lai ding hi," ci mate. "Hih zo ing." Mihau khat a lut ding sang bang ci a, pimvil vang suak kala-oh khat a lut ding ol zaw lai ding hi ci ahi mate. Pimvil vang suak kala-oh a lut zo dia, kithun zo het lo ding ahi mate. Jesu in a piang thei vet lo ding thu a genna ahi ve. Piang thei ngiat lo ding. Bangzah ta hauhna sum le pai na nei a, na hoih mahmah, na gamtat zo mahmah zong pen a piang thei ngiat lo ding thu Topan a genna ahi. A nungzuite in, "Tua ahih leh hih bang tawh kuan hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam?" ci ahi ve mate. "Ko zong ka neih khempeuh nusia in nang kong zui uh hi. Tua ahih leh kuan hih bang tawh gamtatna, Pasian maipha hotkhiatna ngah zo ding hiam?" ci ahi ve. Hih mah hi. Mihingte hih zawh loh ding mah Pasian in a gen hi. A gen nopna, ama hehpihna hang bek tawh vangam kingah hi ci a gen nopna bulpi ahi hi. Mihingte sep zawh ding thu a gen hi peuhmah lo hi. Johan a lian 6 a neu 28na bang ci a, an vakna a nungzuite in dong a, "Tua ahih leh, Pa aw, Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding kei uh hiam ci-in gamtatna mah na dong hi. Aina, Pasian lungkimna cih pen bang a lungkim theih nadingin dong hiam? Mihingte hell gam i tun nading i pu i pa Adam mawhna pana hong kipan pen Pasian hehna hi. Tua ahih man Pasian ka lungkim thak nei na in bangci gamtat ding kei uh hiam? A dongten gamtatna dong a, ahi zong Topan Pasian in a hong sawlpa um un ci hi ve. Upna tawh dawng hi. Halleluiah. Gamtatna tawh dawng loin upna bek tawh dawng hi. Na um un. Pasian in hong sawlpa sep khempeuh um le uh cin hotkhiatna na ngah ding uh hi ci hi. Sawltak a lian 16 a neu 30na bang ci a, Paul le Silas-te tungah thongcing pan, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingun bangci gamtat ding kei uh hiam mah cih na dong veve hi. Aina, Jesu Khrist um un, tua ahih leh gam hotkhiatna na ngah ding uh hi mah cin Topan, nungzuite hong tua dan mah na dawng hi, sorry, Paul ute in zong gamtatna dong mah uh ahi hangin zong ah, Pasian in a hong sawlpa um un, Jesu Khrist um un ci-in ah aman zong thongcing pa le a inn uah ciahpih in ah a zi a tate tungah lungdamna thu gensak in ah, tua khit tak ciangin ah a vek un a zan a zan man tui kiphum hi ci ahi na. Hi in ah i gennopna bulpi in ah Israel mite in zong amau hih theihna hong suan tak ciang Topa nak heh mahmah ahih manin ah amaute zuih zawh loh ding hong pia in ah, tua tak ciangin ah tua ni a kipan in ah a piak ni tektek man mihing 3000 hong si a, Topa tawh kilem theih nading lampi hong om nawn lo ngiat hi mate. Nang le kei i suahtak nading taktakpi pen dena i cih mah bangin ah gamtatna phate hong kal hi masa lo in ah, Jesu Khrist i neih ding, amah i up ding le amah i san ding bek a hong kal ahihna thu Pasian kammal tampi tak sungah hong musak ahi hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna ah siahdongpa Zakhe en leng, mipil mahmah khat, mihau mahmah khat in ah, amau Judah sung mah pan zong a ngeinate a zui in ah, amau i thukham tawh a kituak loh man bek a mite in a gim neih hi in ah, amah pen a pil lo, a tuaci lo, a thangtat lua cih bang hi peuhmah lo hi. Pil cihta pil in, a hauh cihta zong a hau hi. Ahi zongin ah a lungsim khempeuh tawh Topa lunggulh in, Pasian tawh kimu nuam ngiat in, ama sungtawng taktak ah daihna, nopna a neih loh lam a tel tak ciang Pasian hong zong hi. I theihsa tek mah Topa Jesu a inn ah hong tam ahi ve. Topa Jesu in gamtatna khat zong na gen peuhmah lo hi. Bang hiam? A sungah Jesu hong nuntak taktak ciangin ah Topa in tua ci in, tua ci sep in, tua ci piak in ci-in na kal lo ahi ve. Lai Siangtho tak khat zong gen lo hi. Amah le amah hong kipulak hi. Tua kipan ka neihsa kim khat a lang mizawngte tungah ka pia ding hi ci hi. Jesu a neite in maw, i sungah Pasian Kha Siangtho hong ten nak leh a hoih le a pha a kinak tel lua hi. Topa in tua hong kal masa lo in ah Jesu i neih ding, Jesu a nei nuntakna pen kikhel hamtang hi. Tua ahih manin ah Jesu a nuntakna hong nei a, a inn ah, a lungtang sungah, a lungtang tawh a zon Jesu a hong muh taktak ciangin ah kuamah sawl lo, Jesu zong sawl lo hi. Kuamah sawl lo, amah le amah hong kipulak hi. Ka neihsa kim khat mizawngte ka pia ding a, mi na ka laksak lai leh a zah li in ka loh ding hi ci hi. I nuntakna ah Jesu a nei kim dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Eite hanciam zawh duh tawh kikhel zawhna hi zenzen lo a, eite zon zawh duh tawh lungnop khamuanna kingah hi peuhmah lo a, na nuntakna ah Jesu na neih nak leh Topa Kha Siangtho in hong khel ngiat ding a, tua lungnopna, tua khamuanna na mailamah ni bangin hong tangin, sun nitang bangin hong tangphasak semsem ding hi. Halleluiah. Paunak a lian 4 a neu 18na bang ci a, midikte nuntakna in sun, zingsang ni suak tawh kibang a, sun nitang bangin thaksuak semsem, tangpha semsem hi ci mate. Zing ni suak in sun nitang ahih leh bang ci a, tum lam man aw mate. Ahi hangin ah Topa na genna zingsang ni suak tawh na genteh hi. Zing ni suak ahih leh pen Jesu a neite ahih nak leh zing ni suak tawh kibang khangto semsem ding. I nuntakna tangpha semsem ding hi hang. Halleluiah. Pasian mah lunggulh ngiat a, Topa bang deih a, Topa in bang deih a, a kisam masa penpen bang hiam cih i nuntakna i lungngaih pen ding tua a kihanthawn hi hang. Den a masa i gen, Topa hong vaikhak. Gawtmun kongpite zong a phulkham dingin nang le kei mah hong deih ahi hi. Pasian kammal in bang ci a, khamangthang a mante mipil hi ci ahih manin, nang le nang na suahtak khit a, Honpa Gumpa na san khit ciang tut mawkmawk ding hi la, Pasian maipha zong ngiat a, Topa deih. A suakta lo mite suahtakna ngah ngiat nading, thongkia om mite suahtakna ngah ngiat nading. Paunak lian 11 a neu 13 ah bang ci a, piauma daw tu ti daw a ti dih, a tep pen a ti phi dih ci hi mete. Tu tapa do i seu i niang gu ya daw tu dih le pingia si phi dih. Thuman mite nuntakna i le mite nek thei dingin Pasian kiang pana hong pai nuntakna, mite nek thei ding nuntakna etteh pha gah pha gah uh hi ci. A yang pingia si daw tu dih le, tu tapa do i seu i ngiang gu ya daw tu dih le pingia si phi dih ci mete. Mite nuntakna a zawngkhal mite Pasian kiang a phong kik zote, khamangthang a mante Topan mipil hi ci hi. Halleluiah. Pasian maipha mah zon masak penin nei ding hiang. Mite maipha zong lo ding hiang. Topa deihna in bang hiam ci-in hun nunung hi mahmah ta ahih manin ah Pasian kammal lungdamna thu bek mah gengen ding hi. Lungdamna thu lo eite hih ciang hong tun khat zom lo hi. Egypt gam bangin i nuntakna ah an nek tui dawn haksa hi. Khedap nangawn zong nei zo keng. Ko bang a manin gen leng, ka pa tawh ka u tawh ka thum vua, ka tan kua dong mah hanawhna khat a zang khawm ing. Zuau het lo a man hi. Dial zong innkuan a khat khat bek hi. Khedap puanten pa tawh zang khawm ing. Kinei zo lo lo mahmah hi. Ahi zongin Pasian hehpihna in i theih loh kal hong tonpih in, kal khat khit kal khat hong tonpih in, Topan eite lam lo inn le lo sungah ama itna hehpihna huang sungah mite tawh tan bang a kim dingin hong angvan ahih manin i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Pasian mah phatin ama deihna mah nung lunggulh ngiat, ama deihna mah a lungngaingai ngiat dingin Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I lungsim khempeuh tawh Topa i zon kei leh Topa pen muhak mahmah hi. A yang a gamla om maw? Na kiang mah om hi. Nangmah tawh om hi, keimah tawh om hi, hih teng mah om hi. A yang i lungsim taktak i piak ding haksa mahmah ahih manin Pasian mah i lungsim khempeuh tawh i zon zawh nadingin ah i nisim nuntakna, Topa aw, ka lungsim nguk in. Paunak a lian 23, a neu 26na bang ci a, ngah tate na lunggu ngah a pi law ci ven. Na lungtang kei hong pia in ci ngiat hi Pasian in maw. Na lungtang kei hong pia inla, na mitte in ahih leh ka paina, ka khap en den in, ka nisim ka gamtatna en den in, ka kalsuanna en den in a ci ahi ve. Topa hong kalh pen a masa in i lungtang hi a, na lungtang na piakna le Pasian in bang deih a, bang dingin a kalsuan dingin hong deih a, bang dingin a nungta dingin hong deih hi hiam cih i Pa deihna mah nisimin lungngaingai in, ama itte it thei in, ama veite a vei thei ngiat dingin, veina i neih kei hong Topa kiang ngen ngiat ding hiang. A it penpen a tapa khat neihsun, nang le kei a ding, leitung mi khempeuh a ding hong sawlsuk ahih manin ah tua veina mah nei ngiat ding hiang. Late nambat 116, tang 15na bang na ci a, Pasian in a mi siangthote khat in mate hong nutsat tak ciang na sa mahmah hi ci ahi ve. Ai ne pa maisa hi ci ngeungeu hi. A tatsa mi siangthote nangawn Pasian in a sih tak ciangin, hong paisat tak ciangin na sa ahih leh, a mangthang khate zong dingin a tapa neihsun hong sawl hi zen ci leng, hihte si le bangzah tan pammaih zaw lai ding ahi hiam? Bangzah tan na sa zaw lai ding ahi hiam? Halleluiah. I nisim nuntakna hun nunung lom mahmah ahih manin ah, hehpihna bek mah lungngai in ah, lungdamna thu bek mah lungngaingai in ah, tua lungdamna in i nuntakna hong khek velvel hi. I unau, i mimal, i bangkua, i pawlpi hong lam zong tua lungdamna Jesu Khrist mah ahi hi. Thudang om peuhmah lo hi. Korin masa a lian 15, a neu bangzah, 45na bang ci a, a masa Adam pen leitung nuntakna hong pia thei kha hi a, leitung na nuntakna mi hong pia thei mihing hong suak hi ci mate. A masa Adam in a leitung nuntakna ciang hong pia mihing hi. I suah cilin leitung nuntakna ciang bek tawh kinungta hi. Ahi zongin a nunung Adam ahih leh nuntakna hong pia thei kha ahi hi. Nuntak tawntungna a hong pia thei kha ahi hi ci. A masa Adam le a nunung Adam. Hih Lai Siangtho ah lungdamna thu a gen nopna in ah, a masa Adam le a nunung Adam thu hi. A dang pa bek om mah lo hi. Halleluiah. Lungdamna thu tawh a buai zo ngiat i mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A kikhel nai lo om zenzen lo i sanggam ute aute a thu ngetsak ngiat ding hi hang. Tuni-in Topa zaza in i lungsim takpi tawh ken khamuanna ngah nai keng. Ahi zong tel zo nai keng. Hotkhiatna a cih zaza napi in ka nuntakna sung kilamdanna nei keng i cih leh, thu ngen in. Tuma kum 2020 lai pek pen Topa in nang le kei hong hotkhiatsa ahih manin ah, hotkhiatna na ngah lam na kitel nadingin ah, Jesu i sepsaksa na up theih nadingin ah thu ngen ngiat in. Kha Siangtho in hong zawhpih ngiat ding hi. Jesu honpa le gumpa ahih lam Topa in na nuntakna sung hong telsak ngiat ding hi. Tua Jesu i nak le na khempeuh kizo hi. Dena i gengen ahi, Sinai mual panin thukham 10 a piak mi khempeuh kuamah tu dong ciangin suakta lo hi. Tua thukham tawh a suakta khat zong om lo hi. Tua zuih sawmten. Aina, Sawltak a lian 13 a neu 16na bang ci a, Jesu Khrist a um mi khempeuh Moses thukham in a suahtak zawh loh, aina, thukham panin Jesu Khrist a um mite nei leh a suakta zo lo, Moses tungtawn a hong kipia thukham panin a suakta zo lo khempeuh Jesu Khrist na omna le na suakta zo hi a ci hi ve. Tua Jesu bekin nang hong suakta zo a, tua Jesu a zui zo pa na neih ding a thupi ahi hi. Hebru a lian 8 a neu 13na bang ci a, thuciamna thak a gen ciangin, aina, thuciamna a lui pen a bei khinin a tuat a ngaihsut ahi hi. Tua a bei khin thuciamna lui pen a maimang khin ta ahi hi ci hi ve. Thuciamna lui a gen khit ciang, thuciamna thak a gen tak ciang thuciamna lui pen bei ta hi. Bei a cih pen maimang, maimang a cih na Pasian maimang a cih na om nawn lo a cihna hi ve. Halleluiah. Tua Jesu na neih nak leh na zuih zawh loh khempeuh, na suahtak zawh lohna khempeuh hong suaktasak khin zo hi a ci hi ve. Rom a lian 8 a neu 1na pan bang ci a, ahi zongin tu-in na hih leh Khrist Jesu tawh kipawlin, ahi zongin tu-in na hih leh Khrist Jesu tawh kipawl a nungta mi khempeuh, sorry, Khrist Jesu tawh kipawl a nungta mi khempeuh mawhna thukhenna tawh kipelh hi ci hi mate. Khrist Jesu tawh kipawlin a nungta mi khempeuh mawhna panin thukhenna in a leh hell. Ahi zongin Jesu tawh na kipawl nak leh mawhna thukhenna tawh na kipelh hi. Tua Jesu tawh a hong kipawlsak Kha Siangtho in ci tektek hi. Jesu tawh na kipawl theih, singlamteh tung pana Pasian Tapa in nang le kei mawhna tang ding a hong sepsakna na up theih nadingin Pasian Kha Siangtho huhna kisam hi. Jesu Khrist tawh hong kipawlsak Pasian Kha Siangtho in mawhna le sihna pan, mawhna le sihna piangsak thukham khemkheuh panin hong suaktasak khinta hi. Amen. Halleluiah. Tua Jesu Khrist na up nak leh na lunggulh a na lungtang khempeuh ngah ta te, na lungko ngah a pi lo ci. Na lungtang na piakna le Pasian Kha Siangtho in hong huh ngiat ding hi. Na lunggulhna sang na kicing zaw Topa in hong pia ngiat ding hi. Khrist Jesu tawh kipawlin a nungta mi khempeuh mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Khrist Jesu tawh hong kipawlsak Pasian Kha Siangtho in mawhna le thukhenna piangsak thukham khempeuh panin nang zong suaktasak, kei zong suaktasak, mailam ah hong piang lai ding Jesu Khrist um mi khempeuh suaktasak khinta hi. Halleluiah. I pawlpi mi kimin vangam a pai ngiat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ko mahmah zong hun khat lai-in thu khat tawmsit teti pan nang gen tawm leng. Pasian kithei lo dina ka cih mah kithei lo. Lo mahmah in i ut bangin kigamta milmel hi mai. Lawmte ci leng lungnuntak a kinungta hi ve, siang gen tak ni ci leng maw. A man hehpihna huang vilvel sung kaih pen bangci lungdam lo in om thei mawk ding a guai. Eite sep zawh thu lai peuhmah lo a. Aina. Up ziau ding pen kitel zo lo leh ki-um nuam lo thei hi ning e kici kha lai. Upna hanga Pasian hong hehpihna tawh vangam i ngah nading pen nang a pan a ol ziau in na ngaihsut a, a thuak pa ding nak haksat lo ding ven. Aina. I ngaihsutna, i khuak tawh i ngaihsutna khempeuh nangawn Topan linglukhu hong khuksakin a lutung pan sisan man, sisan hong luangkhia hi. I up zawh loh, i lungtang pana i up zawh loh, i piak zawh loh lungtang pen na piak zawh ngiat nadinga a pangpi pana teipi tawh sutna thuak hi. Kilawm lo pipi, Topa deihna hi lam hi cih thei pipi a, a langlamah na pai teitei nate Topan a keng panin sisan tampi tak hong luang hi. Nang le kei in i up ziau ding pen tua nangawn zong kihawi khat zo lo lai mete. Haksa kisa ngaungau lai. Tel khin ing e, thei khin ing e. Hong kigenpih leh lah a tel pen khat dan a kiom den kei kha hi. Ngaihsun taktak leng maw, i pang thuaksaknate nak haksat lo mahmah ding hi. Bangin lungdam lo in om thei peuhmah lo, om thei ding hi hiam? Aina, tua ahih manin ah tuni i gen nop bulpi pen in ah, nang le kei thukham pan ahi zongin ah suahtak nading lampi om het lo napi, na suahtak theih nadingin ah lampi hong honsak pen hong it mahmah a, tuni dong ciangin a tel zo lo nai lo, a thei zo nai lote nangawn zong hong pai vaw ka ta, itna tak tawh hong samsam lai hi. A nasem a kamsangte a zong dingin hong pai kik kha nawn lo ding hi. Pasian Tapa mahmah in 99te nusian khat va zongin a liangko tawh ciahpih kikin lungdam lua in aina leh vantungah vantung mite in lungdamna pawi kham hi ci zen ei ve. A Tapa hong pai in nang hong zong nawn peuhmah lo ding hi. Tuma kum 2000 singlamteh tung aman hong zawhsaksa, hong sepsaksa hi. Tua ahih man nang le kei hong nusiat pen Pasian a Kha Siangtho hong nusiat a, tua Kha Siangtho na tel zawh khek loh khempeuh hong telsak ding a, na kisap khempeuh singlamteh tunga Jesu sepsaksa ten na tel zawh nai lote lo lunggulh ngiat in Pasian Kha Siangtho hong ngai lua ing, hong lunggulh ngiat ing, hong telsak ngiat in ci lecin hong telsak ngiat ding hi. Thu na nget theih nai kei lo, Kha Siangtho thu ngen ni ci ve, kipan pah ni hong ci lai ding ve. Na lungsim khempeuh tawh pia lecin, an nek ciang Kha Siangtho an nek khawm ni ci ve. Lawm banga bawl ding hi lo maw? Nang le kei kiangah hong nusiat tuni dong ciangin i kiangah i paipaina ah tua Kha Siangtho a om den ahi. Hun lui danin, kamsangte hun lai danin, thuciam lui danin a Kha Siangtho la kik zel a, a sathau nilhte tung lakhia zel, koih zel cih bang hi peuhmah lo hi. Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho tu dong ciang om lai, nang sung tektek a om hi. Na upna le tua Kha Siangtho mah in Pa deihnate hong nungtasak, hong lungngaingaisak, hong phawkphawk kiksak ding hi. Sihna hong pia thei, sihna ciang hell khuk ciang hong tung, hong tunsak thei. Moses tungtawn pana hong kipia thukham, Pentecost, Paisan pawi a cih, Pentecost ni zawh ni 50 khit ciangin Sinai mual tung pana hong kipia thukham in mihing 3000 that a, ahi zongin Jesu a sih khit zawh ni 50 ciangin hong kibuasuk Pasian Kha Siangtho in mihing 3000 suahtakna pia a, mihing 3000te tungah tua Kha Siangtho hong kibua hi. Tua Kha Siangtho tu dong ciang lakhia lo a, nang le kei sungah om lai hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Tua Kha Siangtho in i pawlpi sungah khanlawhna hong tungsak ngiat lai ding hi. I tute i tate sungah khanlawhna hong tungsak ngiat ding a, US le i kim i pam, i veng i pamte lungdamna thu tawh a lok zo ngiat ding tua Kha Siangtho i pawlpi in hong makaih, i pawlpi hong makaih ngiat ding hi. Pawlpi mi kimin Pa kiang a tung ngiat dingin mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Nang le kei mawhmaina na kitel zawh kei leng dena ka cih na thu ngen ngiat in, Topa aw, hong telsak in, Kha Siangtho hong telsak ngiat in ci ding hiam? Nang le kei hong hin ngeungeu, hong zong ngeungeu i Pa ahih manin, ei it masak man hi peuhmah lo in, singlamteh tung pana a si dingin a tapa khat neihsun hong sawl ahih manin ah, tua Jesu pen nunghei kha peuhmah lo ding hi hang. I thei nai lo i tu i tate hilh ding hi hang. Halleluiah. Aman tua Kha Siangtho nang hehpih ding, hehpihna na ngah ding pen a kipak mahmah i Pa ahi. Isaiah lian 30 a neu 18na, nang hehpihna hong lah ding, nang hehpihna hong pia nuam hi zen ahi ve. Nang hanciam zawh thu hi peuhmah lo a, hehpihna hong piak ding pen, nang a ding pen Pasian amah kipak ta mahmah hi lai hi zen hi vaw. Halleluiah. Isaiah lian 43 a neu 4na bang ci a, keima mit ah manpha cina na pahtak huai hi ci zen hi vaw. Pahtak huai hong sa, manpha hong sa, hong it ngeungeu i Pa hi aw. Halleluiah. Keima, nangma tang dingin midangte ka pia a, aina, a neu 5na, Na nuntakna khek nadingin midangte ka pia hi a ci ahi ve. Nang le kei nuntakna in tawntung nuntakna a ngah thenin singlamteh tungah Tapa Jesu hong pia ahih manin ah, amah liamma hangin note in damna na ngah khin uh hi ci hi. Peter masa lian 2 a neu 24na sungah, eite mawhna lamah misi bangin ci. Na mawhnate uh sisak un a ci hi lo ei ve. Mawhna bawl nawn kei un a ci peuhmah lo. Mawhna lamah misi bang un. Misi in na sem thei lo ahi na. Ahi hangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nading ci ei maw. Mawhna lamah misi bangin thuman lamah i gamtat theih nadingin, na hoih theih nadingin, mawhna na bawl loh nadingin, thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist Jesu mahmah in ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah nang le kei tang ding sepsak zo hi. Na hanciam zawh thu tawh na muhsuah le mu zo lo ding hi teh. Ahi zongin na zawhzawh loh ahi na. Kei le Pa Mangte pawl khawm a leitung cisana tawh gilo lua kisa ko bon. Ko kun na Pasian zong nung hei ung, nung hei san ung. Gamta ung. A man hi. Ka kigensiatna uh hi kei. A man hi. Pasian zong phawk kha mahmah kei ung. A siangin cin. Phawk lo ka ci Pasian bel thei napi in ah ama deihna cih pen lungngaih a nei ngiat lo hi ung. Ka ut bang gamta ung. Nunglam zong man tetti pang hi, a man mai kei zong. Hoih nuam mah. Ci le sa tawh hoih nuam. Zu nek lo bang kisin leng kal khat ciang i zawh le bel a kum bang a kivei a kei a kituat ahi ve. Ahi zongin mate den a i cih dan mah, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nading. Hih khempeuh na zawhzawh lo khempeuh na zawhzawh nadingin Khrist Jesu in ama pumpi tete singlamteh tung hong puaksak khin zo hi. Hong sepsak khin zo hi a ci ahi ve. Note tu bangin gammang hi napi in mate. Ahi na, a nuai-ah simsuk lai leng tu bangin a gammang khin hi napi in. Ahi hang zongin note kha nuntakna, tawntung nuntakna na ngah theih nadingin hong zong kik a, na kha uh tawntung nuntakna na ngah theih nadingin hong zong kik velvel i Pa hi aw. Halleluiah. I biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Mimal kim a neu pen pan lian pen dong, upa ahi zongin ah, ENM ahi zongin ah, siate ahi zongin ah, a neu pen pan lian pen dong, ka pawlpi ahi ci, Jesu in ka pawlpi ahi ci, ci. Ama pumpi deihna bangin semin, kalsuanin, hotkhiatna i ngah nading sem ding hi ci, ama hong vaikhakte a semin, khut khat tawi khe khat khai bangin, Pasian deihna bangin a kalsuan zo ding le a thanem a bahte, a tukte ko kha peuhmah loin amaute a dingin thu ngetsakin tha pia dingin nang le kei Topa in hong sawl hi. A tuk om zia zong a lawmlawm cih ding hi peuhmah lo hi. Ko zong zo zo peuhmah lo hi. Jesu Khrist i up tak ciangin aman hong puahpha in hong zawhpih zo bek ahi hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah a thanem khawng, a tuk, biakinn hong tung zo lo khawm kha leng, ko kha loin, thanem kha loin, aw bangci nei a, ama zak tektek in thu na ngetsak kei uh, na innsung tawngah thu ngetsak lecin a khel ding i Pasian, i Pasian in lungsim tawngah na nget za hi. Halleluiah. Topan mawhmaisakna i ngah lam le a bahte a ding mawhmaisakna i ngah lam, a tel nai lote i tel theih nading le a bah, a thanem, a zawngkhal lo, a zawngkhal mite Topa kiang a tun theih nadingin ah thu ngetsak ngiat ding hi hang. Gamtatna le Jesu sisan pen kalkak ngiat lo ding hi hang. Thu ngetsakin sisan tawh tatsa mite in a thanem mite a ding thu a ngetsak kik zo ngiat ding le biakinn hong tungin eite mah tawh Pasian maipha a zong khawm ngiat a, i nuam ciang nuam khawmin, i dah ciang dah khawmin, tawmvei leitungah i khualzin sung pawlkhatte a dingin leitung i khualzin pen Columbus a tawpna ciang khawng zong hi kha thei ding hi. Kei a ding maw, kua ding maw cih tel khang, mundang zong kipai kha thei. Ahi zongin tawmvei i khualzin sungin Columbus ah i khualzin sungin Pasian itna huang sungah hong it a tate, khut khat tawi khe khat khai bangin ki-it in, i Pa hong it mahmah a hong piak a Tapa nungzui in, a Tapa umzawhna tawh upzawhna ngah theihna in thu ngetsakin Pasian Kha Siangtho in a khel ngiat in thu ngetsak khawm ngeingai ding hi hang. Lungdam ngiat hi. Tawp nadingin ah, la khat, tawpna la sa in mete, keiman a tawpna thungetna tawh hong khum ning. Ganta sisan ah hi lo. Jesu in ka mawhna teng hong tan ta. Jesu in ka mawhna teng a hong tan ta. Singlamteh tungah duang. Singlamteh tungah kikhai duang pulin. Ka khamna kei ding nunna hong hi ta. Kei ding nunna a hong hi ta. Guangvul ganta sisan ah hi lo. Guangvul ganta sisan ah hi lo in. Jesu in ka mawhna teng a hong tan ta. Jesu in ka mawhna teng a hong tan ta. Singlamteh tungah kikhai duang pulin. Ka khamna kei, ka khamna kei ding nunna a hong hi ta. Mawhmaina na hong pia ta. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luang singlamteh tung, singlamteh tungah ka mawhna maisak. Mawhna pan ka suakta zo. Mawhna pan ka suak. Sihna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei aw damna ka nei. A lu tungah ling lukhu. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisante hong luangin nang le kei a dingin. A khut a khe a sisan a hong luang khia. Tui duhdam tak a kiko ka Topa. Ka mawhna vangin hong thuak ka na hi zaw. Oh, hallelujah. Mawhmaina hong. Hallelujah. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suak. Oh, nang vangin, nang vangin kei aw damna ka nei. Hallelujah. Nang le kei a ding hi ei, tua sihna. Ka mawhnate a hong tan ta. Singlamteh tungah kikai duang bulin a phamna kei ding nunna hong hi ta. A phamna kei ding nunna a hong. Oh, hallelujah. Lungdam lua ung ei Topa. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong hi lua ei Topa. Singlamteh. Oh, na thuakna hangin kote suahtakna hi ei Topa aw. Mawhna pan ka suakta zo. Oh, sihna pan. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in aw damna ka nei. Oh, lungdam khong ei Topa. Hallelujah. A lu tungah ling lukhu. A lu tungah ling lukhu kikhusa. Ka khut a khe a sisan a hong. Ka khut a khe a sisan a hong luang khia. Tui duhdam tak a kiko hi. Tui duhdam tak a kiko ka Topa. Mawhna hangin hong thuak ka na hi zaw. Mawhna pan ka suakta zo. Aw na sisan hong. Hallelujah. Lungdam lua ung ei Topa, lungdamna ko ding ci sim lo lei na man na nei kei. Ka sep man uh hi kei Topa, na sisan hang bek nei kei Topa. Oh, ka suahtakna uh na sisan mah hang bek nei kei. Ka suahtakna uh tawh tung nuntakna ka ngah uh Jesu aw, nangma sisan bek hi. Oh, karama siri. Oh, Jesu aw, nangma sisan hang bek hi. Oh. ka suak ta zong nang vangin kei tawldamna ka nei. Halleluiah, lungdam lua ung hi Topa. Ka suahtakna uh Jesu aw, nangma sisan hang bek hi. Ka kisaktheih bik ding uh nangma sisan bek hi Topa. Kisaktheih bik ding a dang ka nei lo hi ve Pa aw. Hong ngai lua ung ei Pa aw. Halleluiah. Leitung mite nong it manin Topa na tapa neihsun nong piakna lawmlawm na Topa. Kei nong it manin sian mate Topa. Leitung mite nong it manin Topa Jesu Khrist nong piak. Lungdamna ko lawmlawm tei ni Pa aw, lungdam lua. Oh, ka ra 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 ra. Sa ra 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 ra. Halleluiah. Oh, Jesu aw, ngai lua si ung maw Topa. Jesu aw, ngai lua si ung maw. Oh. Wow, ngai lua ung ei Topa. Halleluiah. Wow. Na sisan tawh na tatsa Topa. Ka gilo hecip, a kuan khe nuam a ka gilo hecip kawm siansian lo. Jesu na sisan manpha tawh ka pelkhia uh hi. A suakta lo mite suahtakna hong pia ka Topa aw. Na nasem dingin ka piakhia. Hih sungah na ta tampi tak om hi. Hong khangkhia ding tampi tak om hi Topa, nangman thei ci ei Topa. Amaute a hecip, a nawngkaisak thei ka gilo nasepna ken maw Jesu min tawh pai kei ngiat. Oh, sharaba karama ra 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 ra. Oh, halleluiah. Zion Topa aw, Zion Topa aw, ngai lua ung ei Zion Topa. Oh, kha ra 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 ra, halleluiah, halleluiah. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah ngai ngiat ung ei. Na pusa ZCC pawlpi Kha Siangtho aw, nangmah nong makaih den hiat ta in. A beisa hun ah nong makaih mah bangin Topa, a kuang zaw, a kuang semsem leh Topa, Kha Siangtho aw, nangmah tonpihna, nangmah ompihna ZCC pawlpi sungah a thakin hong musak ngiat tawntung lai ta in. Hong tonpih ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah tutna kong pia uh hi, nangmah mun kong pia uh hi, nangmah thuzekpipa hong hi in, nangmah zingvai hawmpipa hong hi ngiat ta in. Oh, kha la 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 la, halleluiah, lungdam ngiat ung ei Topa. Oh, mawhna bang ka suakta zong nang bang kei aw damna ka nei. Lungdam lua ung ei Topa, nong itna kote a ding kicing lua ei Topa. Lungdamna ci sim lo kalmam kammal a dang, lungdamna kammal dang nei kei ung ei Topa aw. Oh, lungdam lua ung ei Topa. ZCC pawlpi mimal neu pen pan lian pen dong a lamdang takin Topa nangmah ompihna le nangmah sathau nilhna hong ngahsak ngiat lai ta in. Na nasem dingin nong teel ahi ka siapa uh ahi zongin ah, Sia Cin Cin ahi zong, Sia Kai Bawi ahi zongin ah, Siama Cing Keng ahi zong Topa, amaute na hong nem a zak bangin Topa, amaute cih bangbang zui zo dingin Topa, ka nuntakna uh Topa nangman hong puahpha ngiat ta in. Ka siampite uh khut a dawnsak le a domsak zo dingin mimal kim neu pen pan lian pen dong Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. A thanem uh ciah panpih zo dingin mimal kim Kha Siangtho aw, nangmah ompihna ngahsak ngiat ta in. Oh, kha la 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 la, halleluiah, lungdam ngiat ung ei Topa aw. Oh, Kha Siangtho aw, ngai lua ung ei Topa. Kha Siangtho aw, ngai lua ung ei, pawlpi sungah Topa, a beisa hun sangin a lamdang takin nangman hong tonpih ngiat ta la. A lamdang takin na Kha Siangtho meikuangte khat bek tawh kuang kei ngiat lai ta in. Oh, halleluiah, lungdam ngiat ung ei Topa aw. Lungdam ko ding ci sim lo lei pan dang khat zong nei kei ung ei. Ka siam man hi zenzen lo na kammal le Topa a kipulak sun tawntung, a kipulak sunsunte Topa, a kiatna leitangah Topa nangman hong posak ngiat ta in. Huih lak pan a ngaite ahi zongin Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta la. A nungta Jesu na minthanna tel semsem nading le nong hotkhiatna thu a tel semsem nading a kipulak khiatna kammalte lamdang takin Topa nangman sathau hong nilhsak lai ta in. Ka nasep kawm uh ahi zongin Topa, ka inn ngah kawm uh ahi zongin Topa, ka khualzin kawm uh, ka ihmut laitak ahi zong Topa nangman kitangsam na sak un, nangman hong hopih ngiat na kammalte tawh nangman hong telsak ngiat ta in. Hih ciang dong nong tonpihna le nong ompihnate hangin lungdam ko in, Jesu Khrist khat bek min suangin na mainuai thute ngen kik ung, pak sangin ka Pa aw. Amen.